Pesanku, pesanku, pentas seni anak nagari Kabupaten Sijinju. Kita tunjukkan kemampuan anak kita untuk menyambut para perantau kita yang tua pada Lebaran kali ini. Salam barayo dari Minangkabau, dibuka kulai ketopek gulai kapal, bersanda gurau josana dari rantau, nanlah pulang Minang Maimbau. Salam barayo dari Minangkabau, bersembong tangan saling menjambau, bersanda gurau jorang rantau, nanlah pulang Minang Maimbau. Bersanda gurau jorang rantau, nanlah pulang Minang Maimbau. Saayun sa pabimbiyangan, mamajo kamanakan, malape bulan Ramadan, salam bajawe kamanangan. Barayo di kampung itu, agay pinay